million naira. 2 million. 2 million naira. So wait, if they rape man, if they rape me now, my own fit be 4 million. 2 million. Can you imagine? Oh, don't get that one. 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 Let me ask you a question. Is it the raping or the 2 million naira that they gave to your friend that is making you to be angry? Which one? Tell me. I no dey vex for the money. The way dem rape that girl dey make me dey vex. Oh, don't get that one. God, why is it that better things does not come to my house? Who be this? How? Like how? The problem. Oh, don't get that one. Oh, don't get that one. Guy. Nah, we don blow be that o. Carry her and go to that place. Let them rape her and give her another 2 million. But you don't understand. You don't understand. I told you, this guy don blow. 2 million. Your project don start. Since I know this guy. Your project don start. Talk today here. Don blow now. You dey talk something. Your project don start. Since I know this guy, na today dey talk better. Yes. Carry her and go. Let them rape her. Go na, make we go. Like 2 million. Wait first. Make una wait first. You get sister? I no get. You get girlfriend? Na the one dem just rape na my girlfriend to be. Your sister. But carry your girlfriend go too. You. For 4 million. If una carry those ones dem go, dem rape dem finish for 4 million, I don come and build house. No, rape. 2 million. Rape no fit my sister. 2 million. This is your sister o. She think say she get value. If you carry this girl go Olombo market, na 100 naira dem no go collect you. Dem no go collect you. Una family. See, no dey think well o. Oya, 2 million too much. 1 million. 1 million. Carry una money o. No go carry una girlfriend. Yeah, wait, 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 wait. Your sister, she think say she get value o. You no get value o. If na family, na family something. Say na poverty dey Na family something. What dey go? What dey go? These people dey go. Please, please, come back, come back. I put myself in the precious blood of Jesus. I will beat this family with the precious blood of Jesus. You shall. Follow them now. You want me to 2 million? 2 million. 2 million.